Vaya, un Corvette. Un Corvette, no quiere correr, lo vengo tureando, no quiere correr, y pues la verga. Vean, vean, vean. Un Corvette. Tiene miedo de correrlo, parece, el vato. Vean, me lo voy a poner al lado. No quiere correr, tiene miedo el cabrón. Oh, shit. Trae buen carro el pato de atrás, pero no quiso jalarlo. Corvette, de esos que vuelan y pues chingada. Ahí está, raza, ya andamos, jálale.